Bizim qırımtatar tilimiz er bir yerdeki kibi şimdi, şimdiki alda bek ağır vaziyette. Er bir şey fakultativ olaraq ögrenile. Ana-babalar da bir vaqıtları yanımdan men mektebe kiten yolnıñ kenarında yaşar edim. Tatar balaçıqları yanından keçende tatarca laf ete ediler, bile sögüne de ediler ana tilinde. Amma şimdi şimdi episi rusça laf eteler. Tatarca laf eten bek siyrek ya da sual berseñ, an ya ne ponyal deyler. Sebebi? Aslı da qırımtatar tili ve başqa ufaq milletlerniñ tili bu Rossiyada birisine kerekmey. Halqı, milletleri episini bir yapacaq oluyorlar, dilsiz ya da bir rus tilinde assimilâtsion meselesi kitiy ve bütün Rossiyada o assimilâtsiya olduğını hükümet istey de, episi bir türlü biomassa olsun dep. Şuna tırışalar. Kitaplarıñıznı alıñız, oquñız, torunlarıñıznı, torunlarıñıznen, men yaqında dede oldım, sağ oluñız. Özüme, özüme bir dane söz berdim, torunnen tek qırımtatar tilinde laf etmege. Sağ ol, cemaat! Ya peredam, söz bererim size. Ayda, o qadar mına böyle balaban, güzel, dülber evlerini qurıñız, çünki Krım naş.